Hello guys, good morning. Haino hai tini vlog kwtalo hai jotono lamsogo. Hwnkhe tini chwng chini vlog chini family no best khai se chwng vlog khaijao. Hwnkhe tini ni vlog hwnkhe chini family ni twi no vlog khainai chwng tamo tamo samungo busy tong norok nai tong di. Hwnkhe channel o kwtal wngkha hwnkhe subscribe khaiwi notification bell icon ni all o press khlaina di hwnkhe chini kwtal kwtal video rok norok thani datini sogwi nai hwnkhe norok nugwi manai ta. Mo hwnkhe ama tam song kwlang khna gira na do. Milok bosok. Milok bosok mui borok songo hwnwi sao. Ruknani bagwi toktwi twi thamtwi haijak ta. Sere rokni bantamo. Ko yang kusu bachaya khu. Ani chwrai kusu bachaya khu. Kong rengmani ma rwngjak kha bo bahaino bukhung hama phaijakya. Mo kuphungjagwi horo hopung kaham khe thwimiya. Iko topi rok thubri se ma muthuji tini jotno khe. Sunday. Today you will not have to go to school. Am I right? It is Sunday today, no? Hingke tini Robibar ba bo school thangna nangliya hingka hingke iko mobile nai tong hata. Tabuk se baso, tabuk, tabuk. Koita baji kha naila? 8:41. 8:41 basa kha. Tabuk se baso, ha? Basama baluk ja? Haidi ba. Acha, basama baluk phano bo mobile nai tong hata. Na babu? Nong tabuk school o tam choli tong, sorry, test da choli tong. Pura paikha? Tai koita subject nongkho? Tai four subject. Tam kok sese na? क्या बोला तूने? Kok maya? Ha? Oi, or tam pimple wngkha sa, oro, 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 iko. Nwng khela tong? Enga, ara. Pimple wngkha, pimple. Hey! Ayang pungkha. Jaga ayang pungkha, jaga kwrwi khe da. Hingke mwkhitwng thaikhe tong iko, kosoi rok ta tai tamsa. Nok gana gini. Hingke omo khe miya phermani ngan na. Omo khe o swkangni. Tam khlai tong saka, tam khlai tong saka de. Rao si lamui tong pho. Hingke yang khe amani samung iko. Mo hingke bini rojgar ta. Bini salbrumni bini kamai. Omo to tam khlainani chini bahan bwthwi bai se kubuljak hwnkhe ba chwng ma khaijago. Hai phano lomwi ta nwngbai do, mono hwnkhe kisa ojon khe nwngbai di. Iko tamo kama khe bini rojgar. Hwnkhe dol rok norok nukho na, chini nogo tamo samung busy, ang khe bo ani samungo ang busy. Babu khe babuni samungo busy, ama amani samungo busy. Hwnkhe dol rok norok nukho na, chwng tabuk tam khlai tong, jotono samung jani jani busy wng tongbaikha. Belai kheno ama hwnkhe chanani, akunani, mamui rok songnani, bo khe amtwi samungo busy. Ang khe dogano mwrwkma tongkha, babu bini samungo bario samung khai tongo, manwi kisa mwkhitwng rok kaijak tongma ba. Hwnkhe login borok hwnkhe rubber sheet lamwi tongo, bahai bahai khe lam. Kheto phaising bwswk lamwi mankha naigra na. Iko paya wngwi naikhe oro kwlangma thangkha bo. Iko yang lamwi tongkha. Iko yang hwnkhe o jaga o donia sarmani. Donia sarmani. Tekhuk baikha, kubung kheno achaikha. Koita? 95. Hingke oro hingke kheto mo al choijak, tractor bai chair chasajak. Hingka hingke mo hingka hingke takhale oro alu bwchwrwi rok phaikha hingke oro alu rok kaijaknai ta, hingke kopi rok kainani hinwi tongo. Yang hingke milok rok, milok rok kaimani babu kaham khe thaijak kha, taklai pho phalkha 10 theke 12ta hai rok phaljak kha, hingke oro koi jat tongnai di milok. Mo khe kiting jat, hingke yang kolok jat, o kolok jat se tam thok. O kolok jat aswk khe norom. Ako naila oro bahai khe kaijak kha. Miski rwi se kaio hwnkhe ba. Bithi to chwng ekdom phano riya. Mane urea sar rok riya ta. Sar kwrwi manwi hwnkha khe kaham khe muya de ba. Tep da tongkho? Da ko. Le lengkha? Lengya pho. Iko bo rubber sheet lamani. Hwnkhe iko yang buma thangkha, hwnkhe yang tei bwsa mangnwi tongkho. O bwsa mangnwi bisingo mo okora, mo hwnkhe tabuk last ni. Hwnkhe mo mal mata rok kisa misa riwi no rang puisa ajinani lama rok hwnkhe ba omono hai hwnwi musuk maktham ri tongmani. Mo bebak no bwrwi mang. Himdi, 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 ayang himdi, ayang himdi, ayang himdi, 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 himdi. Ang logi song iko rabat sirok lam tong hwnkhe yang norok phajak ya ligi lagai no khana di ko. Hwnkhe ang mo sab tabuk bon samung no ang khlai risino. Khe chwng to nok huk jotono sap sutra tong nango, nok ham hwnya phano ta. Hwnkhe phari sibwi haduli bodoli khibwi nya khe sap sutra tong nango, haini bagwi iko. Ang oroni kachara kisa twi haijak nok bisingni khumya kubui. Mo tabuk oro dustbin o dai rwnai ta. Hwnkhe iko norok nukho na tabuk. Ang bwswk sap khe phari rwkha. Ani baba wngkha achiri chiri no lemon kosa manwi, lemon khaksa manwi kwchai tongkha ta. Baji. Tamo bo, tamo, tamo, tamo? Abaji, miya sermani. Abaji, tamo songnai mo? Anaji thalik bai. Anaji thalik do ako. Hwnkhe chini friends song, norokno belai kheno hambai ma rwo, tamo hwnmale norok chini vlog naite naite chwngno motivation rwmani bagwi belai kheno, chini channel o je subscriber kwtal kwtal norok belai no comment kaham bo khlaio, tai chini channel o subscribe khai chwngno motivation khaimani bagwi belai kheno hambai ma rwo hai je. Omo hai kheno norok chwngno support khai tongdi chini channel no, hwnkhe aboni bagwi norokno tei waisa hambai ma rwo ta. Tabuk khe iko muiyo thogo thalik khichon kha ta. Hwnkhe mo kutuk kha hwnkhe ulo a rwnai ta iko yang a. Hwnkhe yang khe bwkrajwk khe mui song tongo, yang bahamjwk hwnkhe tam khlai churi suo. Brush khaina nai. Ha? Mo labat srai ke srai ke na khaina ko. Chini mai tei muituk sobai baikha, mo hwnkhe mai. Omo hwnkhe mui, a mui. Iko. Phiyogwi ni siwano. Hwnkhe mo hwnkhe tokti baji. Oro tinta tokti baji, mo hwnkhe serjak. Mo hwnkhe milok bosok thokriyawi, haino mui borok songjak ta, berma rwwi. Tabuk chwng chalai sinai. Nwng tokti chana da? To thoka cha nyegena do. Thalik bai. Thalik bai a songmani. Ang chana muchungwi paimani mo. Thalik. Chini bani a. Mo thalik nugwi ang. Nugya phone sa ang paina muchung tongo ta. Hingga din nung nukha po paikha abo se 50 taka ali o se. Tamo se da. Hingke baba no hingke ang tugui chanai ta. Norok chariya khe. Chwng khe homni naikhe mang chao. Baba bai kwnwi mairang kaisa. Na baba? Ang favorite. Bini favorite. Milok mui borok, milok bosok. Thokri songla. Ang thok khe thok mui. Chwngno a piece kaisa di, tei kaisa di bono na. Ang tuklak de. Ang thok mui ni se mui borok. Mo hwnkhe A chana rwngya, bo busu kwchajago. Jephuru phano bo busu kwchajago. Ang hai. A, mo a. Mo rui a se do baba. Rui a. Muthe a kotom to ini manu. Kisa twi chikon chikon khuma nai da. Hindi masa. Pora bo mano. Ada. Bwswk nama terang khamani sagadi. 82. 82 percent. 740 total marks bini. Percentage se aswk phaio. Percentage se 82 percentage mano. O Bengali o bini down chakha, Bengali o 26 mano 100 ni. Years joto se bini down chasio. Ar jodi bo 70 rok mankha hwnkhe bini tebo thangkha mota percentage kaham wngkha mota. Bengali badwi hisab khainai mini 89 percent phaio bini. All tai bebakno. Total nine subject ya da. Aro bisingo Bengali badwi atta subject no khainai mani 89 percent phaio. 89 percent. Tabuk next o semester 2 o exam kaham khaidi do. He, baba? Hwnkhe friends song, chwng tabukno mai chabaikha, jotono chabaikha. Tei khoroksa no tong sio, iko. Bo simi tong sio, bo last o aswkma ba last o bo simi no tong sio, khoroksa. Hwnkhe bo kisa chana bo lerma ba. Haiphano twrwng twrwng chadi arok chama ba. Amui bai to busrok phano kwchai mano, atki mano tatra o. Ani bagwi nwng twrwng twrwng chad do. Hwnkhe bo sap sutra khai phano iko yang ani hanta rok bono kisa sap khainai hinwi sajak ba. Aswk tong sio. Hwnkhe mairok akorok chabaikha friends song. Hwnkhe tini ni vlog aswkno swtwng norok bai teisa vlog kwtalo malai phirani do friends song, norok jotono kaham kwrwng tongbaidi. Bye bye.